Mul on talve küttepuude tegemini pooleli, aga maailma sündmused nõuavad minult jälle kommentaari. Tahan teile täna rääkida välispoliitikast, sõjast, atentaadist, mõrvast ja riigi ja rahva reetmisest. Minu ema neiupõlve sõbranna elas Eestis, kui ema elas Ameerikas. Ema ja sõbranna olid omavahel kirjavahetusel ja mina mäletan, kui ema luges uudiseid Eestis. Sõbranna poeg oli ansambel Vitamiinis ja ma kuulasin pealt, kui ema luges kirja, kus sõbranna kiitis ansambli välismaa sõitu Iraaki. Iraagis olevat elu olnud läänelik, mitte kommunistlik. Seal oli küllust. Iraagis oli saada nii banaane kui ka teksapükse, mida Eestis polnud 1988. aastal. Suhtlemine iraaklastega õnnestus paremini inglise keeles kui vene keeles. Ja 2 aastat hiljem, 2. augustil, alustas Ameerika president George Herbert Walker Bush sõja Iraagi vastu, sest Saddam Hussein annekteeris Kuveiti. Just 2 hours ago, Allied air forces began an attack on military targets in Iraq and Kuwait. These attacks continue as I speak. Ground forces are not engaged. This conflict started August 2nd when the dictator of Iraq invaded a small and helpless neighbor. Mina olin selle sõja vastu, sest minu arvates oli paremaid lahendusi sellel välispoliitika probleemil. Ma selgitan oma seisu George Herbert Walker Bushi taustaga. Vanem Bush oli president Reagani asepresident, aga varem oli Ameerika keskluureagendi ülem. Luureagendi ülemana tema keelas luureagentidel Ameerika mandri seadusi rikkuda, kui nad olid välismaal tööülesannetes. See tähendas, et Ameerika agendid ei tohtinud pistist pakkuda, ei tohtnud välja pressida, ei tohtnud šantaseerida ega atentaati sooritada. Minu arvamusel sellised keelud piirasid välispoliitikat. Välispoliitika tööriistade sahtlis peaks olema mitte ainult sõda, vaid kõik isiklikud mõjutamise viisid, alustades häbistamisest ja lõpetades atentaadiga. Mul on väga väheseid kogemusi Kesk-Idas. Olen ainult 1 kord transportlennukiga Emiraatide Sharjah lennujaamas peatunud ja mäletan seda juhust väga. Kalašnikovidega kleitides mehed olid turvatöötajad. Nad olid nii tolmused, higised ja haisesid, nagu oleks just kaameli seljast astunud. Kaasaegset olekut ega läänelikku käitumist polnud kusagil. Sharjah vaatepilt oli väga erinev sellest, mida Vitamiini bändimehed kirjeldasid. Iraagis olevat lääne kultuur külge hakanud ja Iraagis polnud tavapäraselt näha kaltspeadega ja kleitides mehi nagu Kuveitis ja Emiraatides. Seepärast minu arvates polnud mõtet sõda alustada rahvaga, kes oleks meeleldi pidanud Ameerikaga sõprust ja rahvaga, kes eelistas Ameerika kultuuri. Kui Ameerika tahtis Iraagi poliitikat mõjutada, siis oleks võimalik olnud Saddam Husseini ära osta, šantaseerida või ära tappa. Tänapäevani mina arvan, et luureorganisatsioonide tähtsam ülesanne on teada iga välisriigi juhi asukohta ja kindlustada juhi juurde ligipääsu. Pole otstarbekas sõtta minna ja hävitada terve põlvkond noori, kui on vaja võõrriigi poliitikat mõjutada. Sõjaga Ameerika kaotas potentsiaalse liitlase, sest ükski rahvas ei unusta ega andesta oma noorte hävingut. Mina kardan, et ainult sõja peale toetumine on üks välispoliitika viga. Vahel võib olla vaja väga julmalt teise riigiga käituda, aga mitte selle riigi rahvaga, vaid juhtidega, kes meile vastumeelt on.
aga isegi mina tunnistan, et on väga peen vahe mõrva ja atentaadi vahel. Vaevalt, et ohvri paremad sõbrad ja liitlased andestavad atentaati. Esimese maailmasõja lähim põhjus oli ju hertsog Franz Ferdinandi surnuks tulistamine. Viimase 100 aastaga aga silmapaistvate poliitikute elu on hakanud vähem kaaluma kui suur hulk rahvast ja sõdureid. Väheseid vahetaks miljonite surma teise maailmasõja ajal Hitleri või Stalini või Hirohito elu vastu. Hiljuti oleme näinud, et isegi Pakistan ja Saudi Araabia näivad, nagu oleks Osama bin Ladeni mõrv õigustatud. Samuti Iraan pole sõja välja kuulutanud, kui Ameerika tappis Qasem Soleimani, kes oli kindlal Iraani revolutsiooni valves ja välisoperatsioonide Quds jõudude juht. Iraagi valitsus ja ISIS ei tõstnud relvi, kui Abu Bakr al-Baghdadi surmati. Vastuolus varesemate aegadega paistab, et tänapäeval pole mõtet pättide pärast sõda alustada. Üks riigijuht, kes on sellest väga hästi aru saanud, on Vladimir Putin. Kuna terve Venemaa sisemajanduse kogu toodang on peagi võrdne ainult Texasi osariigiga, pole Putinil mõtet sõda ähvardada. Sõja asemel on Putin näidanud, et tema on kaudse sõja kapten, saates väikesed rohelised mehikesed Krimmi ja Donbassi. Putin on julgustanud separiste Gruusias. Putin on toetanud rahaliselt vähemuste erakondi Euroopas ja kasutanud nafta ja gaasi poliitikat Euroopa riikide mõjutamiseks. Minule on silma paistnud just sanktsioneeritud tapmised, mida on tema võimu ajal toime pandud. Mõned tapmised pole kindlasti mulle silma jäänud, aga ümmarguselt on Putini võimul oleval ajal tapetud hästi üle 100 inimese. Mõned nimed, kes on minule silma paistnud, jooksevad praegu ekraanil. Siin pole ma lisanud kodumaa dissidente, vastasparteilasi ega mitmeid lennuki mahalaskmisi. Aga siia juurde peaks lisama fakt, et ligi 130 ajakirjanikku on mõrvatud Putini võimulolekul. Ja nüüd ma tahan veel kord rääkida mõrva ja atentaadi vahest. Mina nimetan atentaati välispoliitika tööriistaks. Atentaat on üks viis, millega riik üritab teise riigi hoiakut või poliitikat muuta, suunata või pidurdada. Mõrvaga on isiklik vendetta või kättemaks. Putini tapetute nimekirjas on mitmed, kelle tapmise motivatsioon on hägune. Eriti kui arvestame selle nimekirja juurde Londonis Aleksander Litvinenko mürgitamise, perekond Skripalide mürgitamise, Anna Politkovskaja mahalaskmise, Boris Nemtsovi mahalaskmise ja nii edasi. Veel hiljuti Putini mõrvad, kättemaksud ja vendetad haarasid maailma tähelepanu Afganistanis. Putini käsul GRU või Venemaa luurepeavalitsus pakkus pearaha Afganistanis teenivaid lääne koalitsioonide sõdurite tapmiseks. GRU pakkus $100,000 iga koalitsiooni sõduri laiba eest. Ameerika luureagentuur jälgis raha ülekandjaid GRU arvelt Afgaani vahendajale Rahmatullah Azizile ja kinnipeetavad Talibani võitlejad tegid kindlaks ülekandmiste eesmärgi. Kui Afgaani kaitsepolitsei tungis Azizi koju sisse, arreteeriti Azizi sugulased ja kaastöötajad ja leiti sealt $500,000 USA. Aziz ise oli juba põgenenud Venemaale. Te võite minuga vaielda, et pearaha oli minu nimetatud atentaat ja mitte mõrv. Ja mina vaidlen kõvasti sellisele väitele vastu. Esiteks, mitte kuidagi ei saa nimetada Afganistani pearaha Venemaa välispoliitika huviks.
peame meeles, et Venemaa ise sõdis Afganistanis ja selle samase Talibani vastu, kellelt Putin praegu tellib palgamõrva. Venemaa oma noored surid nende samaste Talibani küüsis. Põhimõtteliselt peaks Venemaa välispoliitika ühinema Ameerika välispoliitika, et Talibani neutraliseerida. Venemaal pole vaja oma lõunapiirile rohkem agressiivseid islamiste. Talibani toetusega Putin toetab Venemaa vaenlasi, kes tapsid tohutu palju Venemaa sõdureid ja kulutasid riigi ressursse. Talibani toetusega Putin reedab oma rahva kangelasi, kelle elud lõppesid Afganistanis. Putini toetus reedab kah oma vene rahvusest sõdureid, kes võitlevad tänapäeval Balti riikide, meie riigi rühmades. Putin ei austa oma rahvuskaaslasi Venemaal ega kah välismaades, kui ta tellib palgamõrva Afganistanis. Putin pole ainus reetur selles loos. Ameerika president Trump peab kah kandma reeturi häbimärgistust. John Bolton, endine Ameerika riikliku julgeoleku direktor, teatas pearahast Ameerika president Trumpile 2019. aasta märtsis. Sellel aastal, 4. mail, ilmus Putini pearaha maksmisest artikkel CIA väljaandes The Wire või World Intelligence Reviews. Artiklis on lugeda, et Ameerika keskluureagentuur oli pearahast teadlik ja palgamõrvu kahtlustatakse 29. aprilli auto pommitamises, milles surid 3 Ameerika merejalaväelast. Teame kah, et Ameerika keskluureagentuuri direktor Gina Haspel hoiatas lääne liitlasi. Ameerika presidendile tõsteti informatsioon veel kord sel aastal 27. veebruaril, aga pärast informeerimist Trump kõneles Putiniga mitmed korrad telefoni teel. Selle asemel, et Putinile öelda, et Ameerika on teadlik pearahast ja hoiatada Venemaad selle tembu eest, Trump kutsus Putinit Ameerikasse G7 koosolekule ja ühepoolselt avaldas Ameerika kaitsevägede taandumist Saksamaalt. Tänu Putini kutsele Angela Merkel, Saksamaa kantsler, keeldus kohale tulla ja lõpuks süüdistati siis koroonaviirust koosoleku tühistamiseks. Trumpi süüdistan reetjaks sellepärast, et tema suurim kohustus on kaitsta Ameerika rahvast ja eriti Ameerika sõdureid. Kui sõjaväe ülemjuhataja ignoreerib ohtu, mida tema võiks kõrvaldada, aga kõrvaldada ei soovi, see on otsene oma meeste, oma rahva ja oma riigi reetmine. Tänapäevani pole Donald Trumpilt kuulda mitte ühtegi sõna hukkamõistu ega kriitikat Putini vastu ja mitte kah toetust Ameerika vormi rõivastatud meestele ja naistele. Ja miks ma sellest eestlastele räägin? Sest meie valitsusel on kohustus kah meie sõdureid ja rahvust kaitsta. Seni pole meie valitsuselt kuulnud juhtumist mitte piiksugi. Mina ei tea, kas Eesti valitsusele keegi teatas, et Putin oli pearaha pakkunud koalitsiooni sõdurite tapmise eest, aga see pole enam oluline. Terve maailm on juba teadlik. Selle aja jooksul oleks pidanud välisminister Urmas Reinsalu ja kaitseminister Jüri Luik protesteerima Venemaa käitumise kohta. Samuti on neil kohustus Ameerika käest aru pärida ja kindlustada, et meie oleme sama teadlikud kui teised liitlased. Uue piiringulepingu kaitsjad nagu Paet ja Mihkelson võiks selgroo kasvatada ja sellel teemal Putinile vastu välja astuda. President Kaljulaidilt nagu president Trumpilt pole loota, et nemad oma semud tülitavad sellel teemal. Ja kuni peaminister Jüri Ratas tühjendab Keskerakonna liitumislepingu Putini ühtse Venemaaga, pole temast kah asja ega abi. Loodan, et kuuleme midagi positiivset Reinsalult ja Luigelt.
aga ei soovita meil ootel hinge kinni pidada.